Nā, kua whakaputaina mai e te kaituhi whakaari e Tainui Tū Ki Waho he whakaari hou e hāngai pū ana ki te hauora hinengaro, te rā me te hau. Ā, ko ngā tūāpapa o te whakaari ko ngā kaupapa Māori. He whakaari rerekē tēnei i ērā atu kua puta ake nei i a Tū Ki Waho, ā, kei roto i te whakaari hou nei te rāwakiwakitanga, te korenga, te manakotanga, me te aroha. I reira a Mārena Mane e mātakitaki ana. He whakaari e pā kino nei ki te ngākau o Ngāi Māori. Ka rongo i te ngau kino, te pāpāuri me te pākikini o te ngākau. Tino rerekē tēnei whakaari mai aku atu whakaari. He, he kaupapa manawa ora. I te mutunga iho, ahakoa te mamae, ka kite koe i ēnei kiripuaki, um, e tū ana me te, me he, hei, um, hei morehu. Ka whakaarihia e Tuakoi Ohia nō Ngāti Hine Tauranga Moana tētahi wahine hapū e 22 te pakeke ki roto i tēnei whakaari. He tangata upoko mārō, he tangata tōtika, kare ia e, um, e whakapono ana ki ngā ridiculousness o, o te ao, he, he tangata aro. Heoi, ka tino rongo ki te ia o te whakaari, ka tino rongo ki te tangata, oh, āe, e mōhio ana au ki tēnā momo pōuri, ki tēnā momo mokemoke. Ka whakaarihia tēnei kiripuaki rongonui nei i a Rangi, he koroua e mate ana i te mate wareware, tētahi kaupapa e tino tata ana ki tōna whānau ake. Tōku pāpā, before he passed away he had dementia. So there's a lot of echoes of how um, it was for us as a whānau. I think there's going to be an appreciation for um, our whānau that are suffering from, from mental health challenges. E tūmanakohia ana te kaituhi whakaari a Tainui Tukiwaho, mā tēnei whakaari e tohu ai i ngā uauatanga mate hinengaro, kia kaua hoki rā e noho puku, e mokemoke rānei. Ka huaki a Sun in the Wind hei te 20 o Maehe ki Q Theatre. Nau mai haere mai! Ka taea tonu koe ki te whai huarahi tika ki te tae atu ki tētahi atu wawata. Ko te tūmanako he akonga kei rō. Engari kia mōhio ai koutou, kia mōhio ai koutou, he, he mamae hoki kei rō tēnei. Koirā pea te ito o tēnei whakaari mō te hunga e raru ana. Mārena Mane, Te Karere.